Iwao, Big Bang. Aizan, viens, viens. La peau des rêves. Je m'écorche la mémoire. J'écoute au fond de moi la musique de mes songes. L'aiguille de mes cauchemars. Le tapage de mes mots. La grossesse du miroir. L'obésité de l'œuf entre les nez du temps. Nous les femmes pour nous sapatons. Faut être balisé pour que la chambre. Yobime moi. Maspine moi. Criminé moi. Zigonne moi, yo jacke moi, yo jacke moi, yo jacke moi, yo découpe moi pas en pas, d'où les femmes pour n'axa pas ton. Oh! Oh! Je veux ton adresse. J'habite à la rue des Miracles. Tu habites à la rue des Miracles. Tu habites à la rue des Miracles. Tu peux prier la Vierge des Miracles autant que tu voudras et autant que tu pourras. Mais aujourd'hui, là et maintenant, il n'y aura plus de miracle pour toi. Et pourquoi? Ta gueule! Ce n'est pas à toi de poser les questions. C'est fou le temps même un gouverneur là. C'est moi qui vais voler en bas, pas moi. Ma foutre mène au côté moi blé. Quel est ton métier? Qui fout métier où? Où tu vas nous répondre? Artiste, poète, comédien. Comédien? C'est ce que tu as dit? Comédien? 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 Jouer. Zap zap comédien, zip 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 comédien, sobo, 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 kalinda, sobo, bizango, sobo, blinguedeng, sobo. Moi, Fouti Foura, je voyage au milieu des ténèbres. Je foutraling, je brinzing, je blinguedeng, je calbreding, je décalambreding. J'aristocratise la gauche, je démocratise la droite, je défalocratise le pouvoir à travers la zéglerie nocturne. Je bouline, je débouline de bim en bim jusqu'au fond de l'abîme. Je m'embabilonne de boum en boum, de tchouboum en tchouboum jusqu'au fond du kachouboum. Et puis, je renais. Je reviens escalader les repiques du pouvoir. Je suis au sommet de la gloire. J'ai défloré la vie dans le lit du pouvoir. Moi, Fouti Foura, je suis le roi de la scène. Je suis le roi du plafond. Je suis le roi. Je ne plaisante pas, je ne plaisante point, je ne plaisante jamais. Je suis le roi, je ne suis le clown de personne, je suis le clown de moi-même. Et je me fous des rats, des scélérats, des ratatas, de rara, des mazos et des macaques. Tous, ils veulent abîmer mes rêves. Ils veulent saboter mes rêves, ils veulent torpiller mes rêves, ils veulent zigouiller mes rêves. Ils veulent m'anéantir, ils sont jaloux de moi. Je suis le dompteur des cyclones. Je suis un chiffonnable.
Je suis inoxydable. Je suis le conquérant. Je fais des miracles. Je suis un magicien. De seul geste de la main, je fais fondre la glace. Je fais bouillir la neige. Ma gorge, c'est du feu. Mes mots, c'est de la mitraille. De la mitraille. Terreur canonnière, meurtrière, tête de serpent. Tête nerveuse, tête vicieuse, tête contagieuse, tête cruelle impitoyable, tête méchante, malfaisante, tête malhonnête, mafieuse, tête pigeon, malichon, tête appourrée de malfrat. Ne m'aveuglez pas avec la vapeur de lune, mensongère et mortifère. Ne m'arrachez pas les dents avec des pinces d'acier. Ne me marquez pas au fer rouge. Ne me brûlez pas la langue. Je flaire un orage doublement vorace. Je poursuis l'ombre de l'oiseau dans le sillage de l'éclair aveuglant. Je tâtonne, je vacille, je titube, je trébuche. Je sonde les entrailles de la terre. Et je chavire dans le ventre de la nuit. La nuit, tchak tchak tchaka machaka. Tchak tchak tchaka machaka. La nuit, tchak tchak tchaka machaka. Qui s'en fout de vous, même tchak tchak tchaka machaka. Tchak tchak tchaka machaka. Tais-toi, macaque. Que veut dire ce jargon? Tchak tchak tchaka machaka. Toute la nuit, wap si maye. Parole macaron pour marrer complot sous le gouvernement. Depuis le soleil couché, ou ap grillé les tétés et vous dites où c'est un artiste. Ou c'est un comédien. Comédien, tu n'as pas honte. Comédien, à ton âge, on gomme une recte en cours ou putain de par le temps. Et tu continues à t'amuser dans des caméries infantiles. Littératie, théâtre, à poésie, pour faire vivre dans le pays ici. On va pas les banques à l'implanté de Moutak. Les bons secrets, les bons objets de ma carte, de Moutao. Si la vérité, ça nous. Qu'est-ce que tu fais pour vivre? Où est-ce que tu as bon? Du théâtre. Artiste, comédien, metteur en scène, décorateur, dramaturge. Toute une ribambelle de titre. Toute une litanie de mots savants, toute une fleurie d'activités sophistiquées. Mais ça tue les petits chiens comme toi. Ça fait vraiment qu'à dommager tes chiens pour grand messie. Artiste, artiste de mon cul. Qu'est-ce que ça veut dire, artiste? Quelle est l'utilité de l'art, de la poésie, de la littérature et du théâtre si tu crèves de faim? Oatis, et moi fous de mourir en goût. Dis tout bonnement que tu as un chômeur. Dis tout simplement que tu as un chômeur. Dis franchement que tu as un chômeur. Tu n'es rien qu'un chômeur. Tu es un parfait chômeur. Un chômeur plein de ruses. Chômeur déguisé en artiste. Un chômeur et coquin à la fois. Ça c'est grave, c'est doublement grave, doublement subversif, chômeur et coquin. Moi, chômeur, moi-même un chômeur, coquin déguisé en artiste. Moi, foutifoura, bel homme, un imposteur. Et si c'était vrai? Mais non, ce n'est pas vrai. Je suis un artiste. Je suis l'artiste. Artiste je suis. De la tête jusqu'aux orteils. Le feu de l'art est de mon sang. Le feu de l'art brûle de mes veines. La vérité, c'est qu'ils ne savent pas qui je suis. Ils ne savent pas qui vraiment je suis. Incontestablement, je suis le roi. Je suis Ogou Ferraille, gestionnaire du fer et du feu. Je suis Papa Legba, gouverneur des grands chemins de la nuit ténébreuse. Je suis Papa Loco, cavalier commandeur des vents fous. Je suis Agweta Oyo, souverain maître des eaux. Je suis Papa Simbi, grand capitaine des eaux. Papa Simbi en des eaux. Je voyage dans les profondeurs des eaux insondables. Simbi de l'eau, yaye. De Balawado, yaye.
Mais Simbi, yo, beaucoup connaît moi. Simbi, l'eau, ya yé. Samfe yo, maman de Samfe yo, yo mouté sous de moi, pour yo parler moi malo. Simbi, l'eau, ya yé. L'eau flous, l'eau macalous, l'eau flous, l'eau chiwi, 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 l'eau boum, l'eau boum boum, l'eau bim boum, l'eau bim bam, l'eau bim bam boum, l'eau chouboum, l'eau kachouboum, l'eau kachouboumbe, l'eau tchak, l'eau machak, l'eau tchaka machaka, l'eau loup, malouk, maloukounou, l'eau chou, l'eau chou chou, l'eau choupou chou mazoukoutou, l'eau mapocho, mamachou, machou maïa de mirenzenzen. Allez venir, allez à toi et à la gloire de mon pays, Haïti, foyer, kémétique, dysmétique, chaotique, catastrophique, malchonique, cyclonique, élastique, satanique, acrobatique, hypothétique, calambérique, chimérique, onirique, babélique, mathématiquement ingouvernable. Je cogne de toutes mes forces à la porte de l'éternité. Je chatouille les lois, les mystères et les dieux. Couchou, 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 couchou. Voukou, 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 voukou. L'eau descend, fait valérienne. L'eau gronde de Oukébéry. L'eau virée, dévirée, chavirée. L'eau dégringolée, carambolée. L'eau mélasse, calomélasse, masse de masse. L'eau crémasse, macramasse, vagabalasse. L'eau yas, hélas, arrondissez yas. L'eau! Hier, au soir, une pluie diluvienne est tombée à trois reprises en déblosailles éclaireuses et scandaleuses. Des inondations catastrophiques ont ravagé presque tous les quartiers de la ville. Tout le pays est chamboulé. Tout le pays est sinistré. On dirait l'apocalypse à toute vitesse dans un pandémonium en plume de pompe démoniaque. Les chrétiens vivants sont devenus fous. Ils sont tous devenus fous. Ils conjuguent le verbe mourir à tous les temps et à tous les mondes. La mort brisée, la mort au galop, la mort débridée, la mort des rails, la mort des brailles, la mort à toute boulée. Le vent de la mort sur le boulevard de la mort. On meurt sur les trottoirs, on meurt dans les rues, on meurt dans les égouts, on meurt sur les ponts et sous les ponts, on meurt dans son lit et sous le lit, on meurt dans sa voiture et sous les roues de la voiture, on meurt dans les dépôts et dans les dépotoirs, on meurt sous la charge et la décharge, on meurt le jour, on meurt la nuit, on meurt à l'eau, on meurt au crépuscule. On meurt en miettes, on meurt en chiquette, on meurt en détail, on meurt en chic-taille. On meurt en livre de la boue, on meurt par petit bout, on meurt par hypothèse, on meurt entre parenthèses. On meurt en silence, on meurt en plein scandale. Le scandale! Le scandale! Je perçois le scandale! Je respire le scandale! L'odeur de la mort! Le parfum de la mort, le souffle de la mort, le scandale! Le scandale! Je t'ai venu le scandale, les rumeurs de la mort, les clameurs de la mort, le but de la mort, l'opéra de la mort, la musique de la mort, le rara de la mort en furie, la mort époustouflante, la mort tonitruante. Le scandale! Le scandale! Je vois venir le scandale. Mortifère, le scandale de l'œuvre s'ouvre et se ferme, s'ouvre et se referme à l'espace provisoire. La mort tourbillonne et vire et vole. Au fond de précipice. Le scandale! Le scandale! Elle est partout la mort! Elle piave de joie. Elle est servitée de la mort. Applaudissent bruyamment des deux mains et des deux pieds en dansant. La salsa de la mort. En une heure, la mort est là. Vive la mort. Vive le scandale. Vive le scandale. Ou même, coucou de ce scandale. Écrit les rebelles. Écrit les second qui chêne. Citoyens irrémédiablement perdus. Tu fais que créer du scandale. Tu profites de la nuit pour créer des débats infernales avec ta poésie et ton théâtre. J'aimerais bien savoir comment tu te débrouilles pour faire. Qu'est-ce que tu fais pour vivre? Je dirige le troupe de théâtre. Tonnerre de Dieu, la merde! Tu commences à m'énerver. Petit enfoiré de connard et fils de con! Serais-tu un voleur, un mendiant, un trafiquant, un gigantesque?
rejoindre l'aide de nous pour manger, pour t'habiller, pour payer le loyer. Franchement, qu'est-ce que tu fais pour vivre? Comment tu veux de l'argent? Comment peux-tu trouver de l'argent? Nous ne sommes pas terre. Est-ce qu'on soit masse-bouel, mal-bouel, quand tout fait masse-signe en machal? Tonnerre! Vrai jeu, petit garçon. Quand tu es à ta vie, pour que tu es à ton monde. Jouer quoi? Jouer à quoi? Jouer à la marelle tragique autour des flammes? Jouer à la houlette de la mort? Jouer à cache-cache avec la mort? Mais la mort est une affreuse bête lugubre qui danse en tout noyant à nous donner le vertige. Elle danse la mort. Bravo. Bravo, Guédenibo. Bravo, Guédé Vie, Guédé Zo. Vive Papa Guédé, cap danser banda, laye banda, casse pointe banda, dans tu wawa la mort. Si, banda la merci, ouai maman, si, banda la merci, ouai maman, banda la merci, yé bon biman, ouai maman, banda la merci, yé bon lim, ouai maman, pour s'en balancer, c'est quand même dandé, ouai maman, pour s'en balancer, quand nous l'en tu wawa. Bravo! Bravo, Guédé de la mort! Un cyclone maléfique est passé en crachant des aiglons d'or sur le pays, en vomissant des semences de mort. Une bouillabaisse chakamoussa d'éclair de mitraille. Destruction massive, pénurie et famine, délabrement, effondrement, totale désolation de la catastrophe absolue. Nous sommes devenus une cohorte de mendiants handicapés et des zombies cocobés paralytiques. Mondiale, s'il vous plaît. La trame du malheur est piège esthétique fatidique. La toile d'araignée tissée par la misère, ce n'est pas l'idéal. Un peu de charité pour l'amour de Dieu. Fonds monétaire international, s'il vous plaît. C'est pas trop des coups de poignard avec les intérêts accumulés sous la dette éternelle. Un tout petit emprunt pour passer la suivi. Un petit accord pour passer le mauvais temps. Oh, la Banque interaméricaine de la grande fraternité. Tes belles promesses nous donnent le tétanos dans une attente inconfortable, interminable. Des toutes petites aumônes pour nos enfants entortillés par la faim. Un tout petit morceau pour ton vieux frère qui dépérit de la gêne. J'ai les intestins bâillonnés. J'ai les tripes encordées, entourbillonnées, entrefilonnées par une cohue misérée nobis. Ma fine n'est pas finie, en bas griffe mal finie. Fais pam, papa. Croix-Rouge internationale de l'amitié. Regarde les champs qui prolifèrent en fleurs de lèpre sur tout mon corps martyrisé. Mes plaies bourgeonnent. Je succombe sous le poids de la croix que je porte. Aide-moi dans ma détresse. Organisation mondiale de la santé. Le spectre des maladies incurables nous environne. Toute qualité de maladie a dit beaucoup aujourd'hui. Maladie enlumée, maladie la gangrène, maladie de pendou, maladie zéglendou. Maladie coloroche, coloroco, maladie à coco, tolocoto, maladie ventre marée, grippe codée, maladie moyoko, molokoso, maladie kele keke, maladie keke. Un petit remède miracle pour apaiser nos douleurs au cours de ce long voyage. Je boitille, je titille. Je clopine, je pipine. Je lambine, je bibine. Je lésine, je zizine. Tizine, pas tizine. Ma loveille, ma dangoye, ma piangye, ma bac le coupé. Ma DDGBD dans la vie ronde. M'paoué devant, m'paoué de. Ma déboulonné, défilonné, dépoumonné, des alliés. Des boulonnés, des bougounés, des vendéens, des verres et verts, miro mi bas, tête en bas, en flingue, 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 papa. Flingue, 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 papa. Flingue, suspendre les papa, je ne suis pas ton père. Cesse de m'appeler papa,
tu n'es pas mon fils. Et tu ne pourrais jamais être mon fils. Ou c'est un maître d'âme, un mentir professionnel, un intellectuel, pas coulou, ou foutre mes yeux plein sous plein. Tout bon, il n'a pas vous fait vous vivre. Du théâtre. Rien que du théâtre. Admettons, on dirigeait en troupe théâtre. Quel est le nom de la troupe? La troupe s'appelle Grappe d'Étincelle. Ah, Grappe d'Étincelle. Grappe d'Étincelle. Qu'est-ce que tu racontes? Ou que les fous vous sont lâchés pour trop trouver les relais Grappe d'Étincelle. C'est une image, un symbole, une métaphore. Oui, c'est une image, un symbole et une métaphore. Grappe d'Étincelle. Eh bien, continue à te foutre de moi. Et ta grève va péter les étincelles. Et tu verras les 67 couleurs des flammes de l'enfer. Non pas en image, mais en réalité. Tu pourrais payer très cher ton insolence. Le royaume de Lucifer n'est pas trop loin d'ici. En attendant, revenons à la métaphore grappe d'étincelles. Qu'est-ce que ça voudrait dire? Explique-toi. Serait comme un feu d'artifice qui monte très, très, très haut, avec des jets d'étincelles pour ensuite exploser au-dessus de nos têtes. Alors, les artistes mettent le feu aux poudres. Les artistes trament des complots avec des paroles incendiaires pour troubler l'ordre public. Ils utilisent un langage codé, opaque et secret contre l'État. Contre les gouvernements. Ça, c'est de la provocation. De la provocation idéologique et politique maquillée en action culturelle. De la provocation. On fout zigon et mou à ton saloperie de théâtre. Et tu as l'audace de me dire que tu ne fais pas de politique. Que tu ne fais jamais de politique, que tu ne sais faire que du théâtre. Pourquoi on est parole en bas châle? Après avoir bonne réponse, après faire un bloc, après faire égal citron. Oh. Ou bonne réponse? Fais-le chalou, ma foutre me répondre. Où est bien pour? T'as l'air foutre blague une face en bas. Foutre tout face en bas! Inconscient et poli, face en bas, mal fagoté, mal famé, face en bas, déraisonnable, désalone, face en bas, inconscient, mal cédant, face en bas, mangez la gueule, face en bas, mangez fatra, face en bas, va les vents, face en bas, va les poussières, face en bas, trois faces, elle descend, face en bas, des facettes nettes, face malhonnête. Face en bas! Calibre le pack de la campagne. Face en bas! Ou pas nous le pack de la campagne. Face en bas! Intellectuel radié, supermé, sans lisaille, sans décorum. Face contre terre! Di batala, se yo se batea, yo pa kone, sa ki le kewe. Di mse yo se batea, yo pa kone, sa ki le kewe. Ki liye o, ki liye. Di batala, se yo se batea, yo
Je crie, qui rie. Si batara, c'est où c'est batéa, yo pa koné, sa ki l'en kebre. Moi crié, qui rie. Pour toutes les cloches sol. Toutes les cloches sonnent. Kyrie eleison. Toutes les cloches sonnent. Kyrie eleison. Des dizaines, des centaines, des milliers de cloches sonnent de ma tête. Qui rit et qui rira. Qui vivra verra. Qui survivra dira. Mais qui survivra? Qui vraiment survivra? Le rusé, le méchant, le sage, le juste, pourra, ne pourra pas, vivra, ne vivra pas, vivra, ne vivra pas, parlera, ne parlera pas, mourra, ne mourra pas, foutu le bien, foutu le mal. Qui survivra verra la fin de l'opéra des ratata, de rara, des scélérats, des mazoras et des rarois de madrigal aigu. Ouais, suspend. Suspend pas les langues. Suspend pas les radada. Suspend pas les randaki. Suspend vos épreuves. Ouais, suspend. Oui, ouais, suspend. Rien. Et puis, tout d'un coup, vous va, et voilà, c'est le désordre. L'anarchie, le chaos, il est temps que ça cesse. Arrange-toi pour être clair. Explique-toi de manière transparente comme tout le monde. Utilise des mots simples pour que tout le monde puisse comprendre. J'y ai pédant. Tu prétends que la poésie n'a rien à voir avec le langage quotidien. C'est une parole qui s'habille de paillettes. Que la poésie est une source mystérieuse. Alors, n'en fais pas trop. Tu peux t'étrangler à la source des mystères. Je te conseille d'abandonner le théâtre. Pour que la grappe des tesselles ne te brûle pas les fesses. Le pays n'a pas besoin de poésie. Le pays n'a pas besoin de théâtre. Non. C'est des activités pour les débiles et des malades comme toi. Le pays n'a pas besoin d'artistes. Le pays n'a pas besoin de théâtre. Le pays n'a pas besoin de poésie. Le pays n'a pas besoin d'écrivains. Le pays n'a pas besoin de tous ces fous qui vivent dans l'utopie et dans les nuages, en dehors de la réalité. Le pays a besoin d'argent. Le gouvernement a besoin de beaucoup d'argent. Ou même au Fouchita là, bêtisé dans le quintenat de théâtre, bagaille si monde rébété sous les ailes du Babrapoti. Aïe! Depuis qu'il a été connu théâtre, littératie, poésie, t'es pas de solution. Hein? Depuis qu'il est. Est-ce qu'on te fait l'argent? Mais il est! Il est pour nous, pour riger, il est pour éclairer. Est-ce que vous faites l'argent? Gros l'argent. L'argent qui est l'argent. Charles l'argent. Ouais. Combien de pièces tu as déjà monté?
Exactement 7. Tu les as bricolés pour semer la subversion. Ce sont des pièces engagées, bien sûr. Tu es un militant, un artiste engagé. Attention, tu joues avec le feu. Ou fou, tu es activé. Engagé, enragé, c'est pas à sa même règle, même poêle, même plibaille. Qui doit coller, coller sous même cabane. Je te conseille définitivement d'abandonner la poésie, de mettre au rencard la littérature et le théâtre. Pour la première fois et pour la dernière fois, bon chance, fais part. Tu peux rentrer chez toi. Mais si tu commets la sottise de revenir devant moi pour les mêmes délits, je ne te recevrai pas avec des caresses de velours. Mais je te réserve une bonne séance de ping-pong et de coco-macaque au vitriol. Je ne serai pas responsable de ton cadavre déchiqueté, défiguré, décostombré, dématibulé, déchalboré, vulcan, minable. Et souviens-toi de cette prise en garde salutaire. Quand le jeu politique se complique, la plume devient un outil de provocation, une art critique redoutable, et le théâtre un instrument subversif que le gouvernement a pour devoir de contrôler de près, selon la dialectique rigoureuse des fesses. Nudité, culpabilité, tentation, attente à la pudeur, dévergondage, par rapport à la virtuosité du bâton punitif. Pour Alex, c'est l'ex. La loi est dure, mais c'est la loi. Alors, prends tes précautions, marchez sous Pingao, écrivez Sobukeshen. Allez-vous-en, petit opposant. Papa, il veut dans bout de bout. On peut se rouler pour y venir dans bout de bout. On veut t'en marrer. Côté nous valer à pas rien perdre du temps. Côté nous arriver là, pas rien perdre du temps. Et si on malade n'a traité yo, si on raille son nous n'a pas croapé yo, dis ayo nous arriver oh, ayo nous arriver oh. Côté nous valer à pas rien perdre du temps. Côté nous arriver là, n'a pas perdu de temps. Si on malade, n'a traité yo. Si on raison nous, n'a pas croapé yo. Le grené tété, nous vivons. Le fait ma quatri, nous vivons. Le monde m'a dit gras, nous vivons. Marcher tête en bas, nous vivons. Si bémol breka, nous vivons. Arrivons en falaise, dans tout ring, l'abîme, nous vivons. Que personne ne regarde mon tour. Que personne ne regarde mon fauteuil. Le fauteuil est de mon pouvoir. Le fauteuil de ma puissance. Intouchable. Inaccessible. L'empereur Foutifoura est un être immatériel. Je suis immortel. Vous m'entendez? Vous me voyez? Vous me voyez? Regardez-moi. Je suis immortel. Donne-moi la main.
que je savais faire des miracles lorsque je dansais. Quelle volonté de dérouler pour le public, la concert était selon de la poésie du théâtre. C'était mon public à moi. Moi-même, Foufou, maître de la parole et du corps. Je suis immortel. Que d'acrobatie je savais faire. Le théâtre, c'est ma jouissance. Le théâtre, c'est ma vie, ma liberté, ma folie. J'ai retrouvé le grand secret dans les vertigineuses profondeurs du théâtre. Je suis immortel. Moi, Foukifoura, empereur des orages en rue, je brode chaque jour un long collier d'amour autour du soleil. Je tresse chaque nuit un long collier d'amour autour de la lune. Je suis immortel. Moi, Foukifoura, empereur des espaces saudables, je tiens le soleil dans ma main gauche, la lune dans ma main droite, une étoile multicolore en équilibre sur ma tête impériale. Je suis immortel. Les langues arrachées, par les eaux calcinées et brisées, par les yeux crevés et brûlés, les entrailles déchirées, les crânes éclatés, les mamelles déchiquetées, j'exprime l'art et la beauté du pouvoir absolu. Et puis, je sais, je suis immortel. Moi, Foukifoura, empereur des puissances souterraines, je fouille les racines de la douleur pour retrouver la musicale volupté de la chair. Je fouraille l'utérus de la vie. Je trifafouille les viscères du destin. Je me désencarcasse des scories du destin. Je féconde le néant, le beau miroir locaux, dans le meilleur de nous, deux chameaux, deux bosco, berzebu. Le terrible engin d'or qui roule se balance le corbillard dans sa lumière obscure. Je danse en ayant valou sur le chine de la cancer. Je suis immortel. Ma liberté est une orgie de pouvoir de mes mains. J'écrase et je broie tout cela qui ose se dresser contre moi. Aucun mortel, aucun dieu ne peut effacer les tatouages au fer rouge que j'ai imprimés dans la chair des hommes. Aujourd'hui, plus rien n'existe, hormis mon pouvoir de tout anéantir. Ici, partout, maintenant, aujourd'hui et demain, mon pouvoir n'a pas de frontières. Mon pouvoir est sans limite. Mon pouvoir infini pour l'éternité. Moi, navigateur solitaire sur les fleuves de sang, conquérant tout puissant, j'ai quitté depuis longtemps les rives marécageuses où le quotidien sanglant. J'ai déployé mes ailes au souffle des grands vents, loin de la pestilence, loin des pourritures. J'ai voulu entraîner les humains avec moi dans les profondeurs ensoleillées, de la splendeur lumineuse. Mais les hommes, prisonniers des gouffres et de la boue, ne m'ont pas suivi. Au fond, je suis seul, absolument seul, terriblement seul, désespérément seul. Mes amis sont partis, mes ennemis sont partis, ma femme est parti. Toutes les femmes sont parties. Je suis pris de vertige dans ce tourbillon nourri des râles de la mort. Le pouvoir
m'a plongé dans un labyrinthe. Le pouvoir m'a détruit. Le pouvoir m'a trahi. Le pouvoir, c'est le mal. Le pouvoir m'a détruit. Le pouvoir, c'est le mal absolu. C'est mon père qui tranglé, c'est ma plotte qui coche, c'est belle-même qui bouillit, l'ayon chaudier sous l'ifé, c'est soleil cap saigné, c'est la ligne cap saigné, voisinage pilonné, manger vient nous sous ses eaux. Côté où y est maman, côté où y est papa, ou pas ouais. Tic-tac. Une goutte de sang tombe. Tac. Deux gouttes de sang tombe. Tac. Tac. Deux gouttes de sang tombe. Tac. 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 Une infinité de gouttelettes sanglantes tombent. Tac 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 tac. Des rigoles de sang, des cuves de sang, des bassins de sang, un lac de sang. Les glens sous au bassin sang, yeah. Ou pas ouais mino délaye. Si les glens sous au bassin sang, yeah. Ou pas ouais mino délaye. Une rivière de sang. Des torrents de sang, un océan de larmes et de sang. Beaucoup de gens pleurent, les jours et les nuits. Beaucoup de gens pleurent, tous les jours et toutes les nuits. Il y a des innocents qui pleurent du sang. Beaucoup de gens pleurent, les jours. Il y a des innocents qui pleurent du sang. Ou assassiner trop innocents. Ou assassiner trop innocents. Ou pas gagner droit jamais jouer sommeil. Ou assassiner trop innocents. Ou pas gagner droit jamais jouer sommeil. Gardez pas de main aux assassins. Gardez pas de main aux criminels. Ils assassinent trop innocents. Ils pas gagner droit jamais jouer sommeil. Mettez de fête pour bailler la vie. Brassez soleil, brassez lumière. Mettez de fête pour bailler l'amour. Si mes vins, là les étoiles. S'il plonge mes lignes en fond la mer, bassez à goué, tape vin tout rouge. S'il plonge mes lignes en fond la mer, bassez à goué, tape vin tout rouge. Gardez pas de main aux assassins, gardez pas de main aux criminels. Ou assassiner trop innocent. Ou Paris doit jamais jouer un sommeil. Ma conscience est devenue comme du lait caillé. Ma tête valdingue, dégringole et déboulie. Je sombre dans un gouffre horrible. Je m'enlise dans un entonnoir ténébreux. La fouette viscosité de naufrage qui me happe, m'aspire, m'avale, m'agloutit, m'anéantit. Et pourtant, la mémoire est là. Mémoire brûlée, mémoire déchirée. Mémoire blessure, ma mémoire douloureuse. Oh!
lève la tête de les camps grossiers. Debout, ordure puante. À genoux, je te dis de te foutre à genoux. À genoux. Tu es devant la grande commission d'apiatique. Tu as la tête dure. Récidiviste, terroriste, zobouké. Je t'avais prévenu. Maintenant, pas. Qui es-tu vraiment? Fouki-Foura. Fouki-Foura comment? Fouki-Foura, bel homme. Toujours le même nom, hein. À la des Salmanazar, petit macaque de mer. Et puis, de jour en jour, tu améliores ta laideur. Tu deviens de plus en plus laid. Quel âge as-tu? 45 ans. Ça fait déjà 3 ans que tu es passé ici, pas vrai? Pour le même délit. 3 ans, 7 mois, 9 jours. Oui, 3 ans, 7 mois, 9 jours. Quelle mémoire! Quelle précision! L'homme de théâtre, il sait même compter. De toute façon, je n'ai pas besoin de tous ces détails superflus et ridicules. Si tu ne réponds pas correctement, je colle! Je peux te sauter quelques temps. Comme ça, tu pourrais exercer tes talents d'arithmétique sur les 2 ou 3 qui resteront. Intellectuel, beau parleur, réponds sans commentaire. Pourquoi tu as continué à faire du théâtre? Tête de bourrique, réponds. C'est mon métier. C'est ton métier. Ce n'est pas un métier. Le théâtre, ce n'est pas une profession. Ce n'est pas un travail non plus. Le théâtre, c'est un mouvement nul. La photocopie d'une activité dérisoire pour des désœuvrés et des avachis comme toi. Tu veux vraiment savoir ce que c'est, le théâtre? Le théâtre, c'est débiter des phrases grandiloquentes et pompeuses. Un gagarisme de paroles sonores avec des ingrédients gestuels pour faire rire les imbéciles. Le théâtre, c'est de la masturbation exhibitionniste, de la macaquerie en public, du yam-yam cacachap, du calame de calame. Stripteaseuse de masochiste idiot. Du théâtre. Tu fais du théâtre. Tu veux te déshabiller en public et grimper le cocotier tout nu? Vas-y. Vas-y. Déshabille-toi. Grimpe le cocotier. Secoue le cocotier. Pour amuser tes frères dans un spectacle truffé d'érotisme. Défonce-toi dans un scandale pornographique. Satisfait le respect du public. On t'applaudit. Vieux colo, tu as la gloire. Tu as la célébrité. Je vais te dire la vérité pratique, objective et scientifique. Le théâtre. La poésie, la littérature sont des rochers pour des macaques, des oisifs, des cabotins impuissants pour des intellectuels paresseux, des saltimbanques débiles. Et puis, le théâtre, qu'est-ce que ça te rapporte? Le théâtre, c'est la vie. Ah oui, le théâtre, c'est... Eh bien, je te dis que le théâtre te tuera.
S'il t'a donné la vie, il te la fera perdre. Et puis, je t'ai assez entendu. Ton cerveau tourne à l'envers. Ta cervelle est une bouillie gluante, répugnante, pour les crapauds mazins flingueux et les perroquets déglingués. Le théâtre. Pourquoi ne cherches-tu pas un vrai travail? Quelque chose qui pourrait te rapporter honneur, pouvoir, autorité, hein? Pourquoi tu ne collabores pas avec le régime? Hein? Pourquoi, au lieu de gaspiller tes connaissances dans des conneries imaginaires, des bouffonneries, des absurdités comme lever rideau, baisser rideau, ouvrir rideau, fermer rideau, premier tableau, deuxième tableau, premier acte, deuxième acte, tout be en bas, tout be, à trois comptes, deux mots. Tu te trompes. Si tu crois que ces inepties et ces enfantillages peuvent changer quelque chose dans la bonne marche d'un pays, c'est toujours. Ce sont toujours comme ça. Des conférences à n'en plus finir. Des débats, des tables rondes, des congrès, des colloques farcis de formules toutes faites. Toute une litanie de stéréotypes et de fadaises. Le théâtre, c'est un bain de jouvence. Le théâtre, c'est un espoir pour le peuple que l'on met de la ténèbre. Le théâtre, c'est un rêve lumineux qui bourgeonne en pleine nuit. Le théâtre, c'est un sérum capable de réveiller la mort. Le théâtre, c'est la vie. Le théâtre, c'est la transcendance du quotidien jusqu'aux frontières de la temporelle. Tout ça, c'est du verbiage. Fait-il des miracles? Hein? Oh garçon, tu ignores les bonnes choses. Jeune homme, ou pas contre vous de chiolo. Et puis, il y a plein de bonnes places au gouvernement. Les fonctions de haut niveau. Des emplois prestigieux, comme ça, tu pourrais pratiquer les mathématiques modernes en appliquant la théorie des ensembles avec des nombres cumulatifs, plus 1, moins 1, égale 2, où les beaux zéros pourront se métamorphoser facilement en 9. Bon, garçon, tu vas pouvoir manger. Enfin, tu vas pouvoir manger. Fini la misère. Tu vas manger. Hein? Tu vas avoir tout ce que tu veux. Des voitures luxueuses. Des voyages. Des belles femmes. Des belles maisons. Hein? Tu dis quoi? Hein? L'argent de la honte ne m'intéresse pas. Ma conscience n'est pas à vendre. Tu oses? Tu oses me dire que l'argent de la honte ne t'intéresse pas? Que ta conscience n'est pas à vendre? Tu oses? Tu oses me parler sur ce ton? Non. Tu ne comprends rien. Tu ne comprends rien du tout. Tu ne sais pas à qui tu parles. Je vais t'apprendre ta dernière leçon. Fais ta prière. Je vais t'envoyer dans l'au-delà. Prends le voyou d'un pays sans chapeau. Et tu aurais dû déjà mourir. Il y a eu une querelle
d'accusations qui pèsent lourd sur tes épaules. Des condamnations infamantes, subversion, provocation, conspiration, trouble de la paix publique. Tu crées le scandale public. Tu vois, je vais te déchalbonner. Je vais te démantibuler. Je vais te filanguer. Je vais te flanquer. Je vais te défrissurer. Je vais te diaguer. Je vais te diaguer sur une poli en diacoucou le crapaudis. M'ral moulin, m'ral fini à maï, m'ral voiture en passe. Quoi? J'ai étudié la psychologie, la méthodologie. Je vais te tuer méthodiquement. Je vais te tuer esthétiquement. Je vais te tuer artistiquement. Je vais te tuer, mon garçon, voluptueusement. Moi aussi, je pratique le grand art. Je vais prendre tout mon temps d'exercer mon art. C'est là. Et pourquoi? Pourquoi je possède tous ces éventails d'instruments, filets, marteaux, matraques, bistouri, vaporisateurs au vitriol, rasoir, ciseaux, gants. Et je vais pas. Mon garçon, comment dire ça? J'ai oublié le mot, j'ai oublié l'expression. Comment dis-tu, toi, dans ton jargon professionnel? Mise en scène. Ah! Mise en scène. Aujourd'hui, là, ici, maintenant, c'est ma mise en scène à moi. Moi aussi. Je suis un génial metteur en scène. Je suis un artiste total capital. Et ce laboratoire, vous voyez, mes amis, hein? Ce laboratoire, c'est pour expérimenter le théâtre moderne. Et quand un artiste monte sur ce plateau, il est obligé de faire tous les mouvements, de pratiquer toutes les figures chorégraphiques. Vous croisez le huit, le boléro, le salsa, hein, mon garçon, le pompa direct, on va tout faire. Et puis, des spécialistes, des musiciens virtuoses vont accorder leur instrument. Les musiciens virtuoses vont accorder leur instrument en jouant de la main droite sur des carcasses, des clavicules jusqu'au coccyx, en rythmant de la main gauche, des côtes. Tu vas mourir. Ah,
l'envoûtant musique. L'envoûtant musique. Oh oui. Mon garçon. Tu vas mourir. Mourir, voluptueuse. Oh. Tu m'entends pas cette musique. Hein? Avec les dissonances d'accordéon, tu n'entends pas. Qui se dislogue, se disloque et se brise. Ah, quelle flamme, quel flot d'harmonie. Do, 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 sol, la, do, mi, sol, do, do. Bon, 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 bon.
Que dois-je faire? Que devrais-je faire? Que me reste-t-il à faire? Peut-être que je retrouverai mon nom et moi-même. Comment saisir le néfragile entre le verbe et le silence? Les jours s'envolent, les années passent, et jusqu'ici, dans ma solitude, les scélérats, les rats et les mazorats me persécutent sans arrêt. Ils m'ont assiégé partout. Ils veulent abîmer mes rêves. Ils veulent saboter mes rêves. Ils veulent zigouiller mes rêves. Ils veulent torpiller mes rêves. Ils veulent m'anéantir. Ils sont jaloux de moi. Ils voudraient s'emparer de mon trône et de mon royaume. Je ne capitulerai jamais. Je demeure le roi. Seul maître de mon royaume. Je suis le roi de la scène. Je suis le roi du plateau. Je suis le roi. Je ne plaisante pas. Je ne plaisante point. Je ne plaisante jamais. Je suis le roi. Moi-même, clone est libre dans mon royaume.